Assalamualaikum. Selamat siang Pak. Ya kan nama saya Andika, perawat di sini yang jaga jam 9 pagi sampai jam 9 malam. Sebelumnya saya cuci tangan dulu ya Pak. Oh iya Pak, ini saya di sini mau menjelaskan rasakan ya Pak. Sekali ini bertujuan untuk Bapak melaksanakan penasaran Bapak ya. Oh iya, sebelumnya saya berkonsultasi dulu ya Pak. Di Lampung tinggi terus tiba-tiba muncul turun kayak satu kali itu aku udah dua kali ini kan 3 kali sama itu sama tapi ada kamu nggak pernah sama sekali. Mau dipindah ya Pak, di sini Pak. Oh iya. Oh sini perawat, yang sih gue. Ngetek tadi ya yang mut. Oh iya ngetek. Ngetek kan itu. Oh iya. Ya nggak bisa. Biar ceritanya kan bisa. Nah, diskut dong. Sangin sunan apa lah. Aduh, apa goreng. Ngomongnya pas ini ya. Jadi ya sing siji. Si syuting gua udah di Instagram. Ini kita Lagi mau teh. video. Kalau kelihatan video. Kelihatan nggak video? Kelihatan nggak? Lihat pasti gede banget. Maaf ya, aku nggak tahu isi hati orang ya, jadi aku minta maaf ya guys. Maaf ya. Serius toh. Beneran loh, aku tuh Ya Allah, besok aku ngetek sumpah. Iya satu. Ayo. Begini aku Ayo. Nanti. Satu, dua, tiga. Selamat pagi Bapak. Dengan Bapak Amar. Ya betul saya ini. Bapak, saya di sini yang bertugas dari jam 7 sampai jam Iya Bapak. ya Pak. Perkenalkan nama saya Perawat Dewasa Jenderal. Iya Bapak, sudah selesai pemasangannya ya Pak. Nanti kalau ada habis oksigen bisa panggil ke perawat yang Jaraknya lain ya sedikit. Pak. Jadi saya akan melakukan Terima kasih ya Pak atas kerjasamanya. Semoga cepat sembuh. Saya izin pamit dulu ya Pak. Dada ya Pak. Ya. Sebelumnya saya ambil dulu atasnya. Selamat siang Bapak. Siapa dengan Bapak Amar? Yuk, Saya cek dulu ya Pak. ya. Kita sebelumnya perkenalkan dulu ya. Saya perawatan yang dijaga di pagi jam 9. Ya sebelumnya saya akan melakukan beberapa aktif karena Bapak kan kemarin nggak bisa keluar dahak. Nanti tolong kerjasamanya ya Bapak. Yuk. Udah? Udah. Tujuannya Bapak untuk keluarkan dahak dari tenggorokan Bapak biar bisa lancar ya Pak. Yuk. Ya Bapak sebelumnya duduk dulu ya Pak. Duduknya Pak sudah nyaman Pak? Belum Mas. Ya Pak, ini bantal untuk itu ya Pak biar bisa.
Ya. Nggak bisa diedit kalau di-cut. Oke. Apakah- Kan segini dulu. Apakah Bapak udah nyaman, Pak? Belum. Ya. Oh ya Bapak, sila dulu ya Pak. Iya, udah nyaman Pak. Ini Bapak pakai kandang biar agak enakan. Ya, udah. Apa lagi? Yuk. Dulu di kandang. Ya. Yuk. Ayo Bapak ini buat ini ya Pak, biar enggak tuh perlap. Ya wes karepe lah. Jadi Bapak ini buat nanti Bapak kalau udah keluar. Apa sih ini? Ya ampun. Ayo Bapak satu. Nanti dipotong. Yuk. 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 Satu. Iya, udah. Nanti Jadi Bapak dipotong. ini sekutin ya Pak buat ini dari Bapak. Kalau ini sarannya dibuka gini ya Pak. Ini sudah dah. Tadi bisa dipegang Pak. Ya Bapak sebelumnya saya cuci tangan dulu ya Pak, izin ya Pak. Terus itu. 3. Ya Bapak ikuti terus ya Pak. Ya, Pak. Tarik nafas 3 kali. Tahan 3 detik. Keluarin. Tarik nafas 3 kali. Keluarin 1, 2, 3. Terima kasih Tarik atas nafas 3 kali. Keluarin. Dari dulu ya Pak. Oh, ini Bapak lendirnya masih kurang ya Pak. Nanti saya akan lakukan terapi dada biar lendirnya bisa keluar ya Pak. Nanti saya balik lagi ya Pak. Setengah jam lagi ya Pak. Yang berikutnya ya Pak. Ini udah diberesin. 3. Yuk, udah. Langsung. Ya Pak, ini saya bersihin dulu ya Pak. Ya. Terus tinggal sama siang, pulang aja dari awal. Gak usah. Pak, nanti saya balik lagi ya untuk 3. ya Pak. Saya Bapak masih dengan saya Pak. Masih. Ini Bapak, ini dilakukan di kalau Bapak keluar dari Pak. Satu, dua. Yuk. Pak, saya dirinya sebelah kanan, nanti saya Bapak berbaring ke kiri ya Pak. Tapi sebelumnya Bapak berbaring dulu Pak. Saya berbaring dulu. Ini Pak, buat ini Pak. 3. Ya, Pak, Bapak ikutin terus saya ya Pak. Iya, Mas. Tarik nafas 3 kali. Lagi Pak. Lagi Pak. Udah Bapak. 3. Udah Bapak apakah dah hamil semua? Sudah, Mas. Bapak bisa berbaring lagi ya Pak. Iya.